Muihan no shabole thokjaya tok wahan puhan tohan chung bebak no obotui bahan rogno thokjaya hwnei manya hati barshani samung humung pai lenglama jorawo muihan bahai motom sari chayake samung khainai takhuk bukhuk song bohok khep khep se ingjago tokni bisingo tongo poultry tok borok akorok fianorok saideman je tokni thei bahan bekreng akorok bebak no kosom obahai tok bo I hasa kawatong mo hai tokni mung kha KadakNath Tok Indonesia haktoro manthoknai kaisa kosom tok te Bharat haktoro manthokma thairok angkha Madhya Pradesh Karnataka Kerala Telangana Chhattisgarh Maharashtra tei Odisha tabok o tokni morokma angkha rang 1200 ni simi 1500 te KadakNath Tokni toktini morokma angkha tuisao rang 50 rupees. Kabangma cherry naimani bishikti shaiman kha otogo bufam gurui ingmani logibo orotongo protein 25%, fat 1%, cholesterol 185 mg, linoleic acid 24%, obono karibo vitamin 1, vitamin 2, vitamin 6, vitamin 12, vitamin C, tei E, niacin, calcium, phosphorus, iron akorokbo manthogo. Tripura bo haino o KadakNath Tok manthogo tumung norok o KadakNath Tok no chawi naina muchungkhe Laxmiram Sadhu Para ni kaisa phalnog johor KadakNath famo o KadakNath Tok ni bagai order khlai mano order ni bagai kokduk ni mari ingkha 8974785831 tei 9863290140